Hurian inolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus di bagasan tikion neng taruli hita marhiti-hiti hatani Tuhan martang yang mahita. Dami ni debatana sumurung siyan salhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian di Tuhan hatani di bata nasartu hita di bagasan tikion dienet maisen bukurong biduonom mamuka maisen ay 15 masuk sa tuay 23 o mahatan di Tuhan atong bihanama mardosa mahita ala ginonggoman ni asini rohai dada ginonggoman ni patiki hita dauma anggoy dang diboto hamuon ia tusi dipasat hamu dirimuna gabi hatuban pangoloy hatuban ni ido hamu akan na mangoloy manang hatuban ni dosa tu hamatian manang pangoloy tu hati gora alay mauliati madi debata alasal putiki pangadapan muna didosai gabi pangoloy hamu nuaing siyan nasa rohamuna diruhut ni poda ng sahat tu hamu adung malua hamu siyan dosai gabi tuduk do hamu mangoloy hati gorani ruhut ni jolma ma hupamahon ala ni hagalim ni daging muna ay songon naong pinasahat muna akaros muna gabi pangoloy dihahudaron do di naso uhum mangulaon naso uhumi songonima pasatamu nuay akaros muna tu hati goran laho pabadiosa tutunian uju hatoban di dosa hamu malua do hamu siyan hati goran atong dia do parbue muna disi akka nahinalaw muna anggo nuaing ay hamatiad do hapatian alay nuaing dung malua hamu siya dosay dung gawi pangoloy di debata hamu adong do parbui muna tu habadiaon jala hanguluan na salengleng na do hapatian ay upa tinuhor ni dosa do hamatian alay basa-basa ni debatado hanguluan salengleng na marhite-hite Kristus Yesus Tuhan tai ido sahatna huria nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus adong dosa daede na madok hidup ini adalah kesempatan alay di bagasa nede kesempatan ningulu ni jolma ima mangulan hati orang jala didok namalo do musenang bahwa hidup ini adalah pilihan. Nomor 8 di dia do pilota mamilit mangulu di hati gora ni debatado manang mamilit mangulu di pangoloyon dia kahagyo na kapardagyo alay selaku jolmana porsia tu debata anggo ngulun kesempatan berarti di bagasan kesempatan ni iko pilitot tado aka ulaw na dingka anggo ngulun kesempatan berarti iko pilitot tado maulan aka hati gora dada pangoloy tu aka hagyo di perdagingon damang dahinang nenolongan di bagasan tuat Yesus Kristus di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikyanon di patupa Apostol Paulus do sada pangajarion nama sa uli nama sedenggan tuhuria Rom di bagasan pangajarion ni takas do di pasahat Apostol Paulus songo dia do sa sitong na parngulon niya kajolma nang tinubos ni di bagasan Yesus Kristus nasa jolma nang ditubos di bagasan Yesus Kristus berarti diri na dang digonggomi hamati ape dang digonggomi dosa
nama lapatan status di jolma na mangolu di portibo sa sitong na dang be status gabi hatoban di dosa. Alai gabi hatoban di hati goran di mata. Adong terjadi peralihan na parjolo adorang so di tubuh Yesus Kristus jolmai ngolu ni jolmaon ngolu ni portibion saluhuna ngolu gabi hatoban di dosa. Ala na ngolu ni jolma na gabi hatoban di dosa berarti na gabi jabar na hamatea na paduan dung ditobus de bataha jolmai di bagasan mudar ni Yesus Kristus ngolu ni jolma dada be hatoban di dosa alai hatoban ni hati gora ala nang hatoban ni hati gora do berarti ngolu ni jolmai ikon marparbue hati goran hobar tulomoni rohani di bata damang dainang ninolonga di bagasa tuata Yesus Kristus alai dada molonunga ditubus de bata jolmai sia dosa dang be di bagasan akahagyot ni perdagingon berarti dang gabi marlomo-lomo jolmai dia kangulu na sigado pare. Artinya secara sederhana mau dikatakan bahwa ketika kita sudah diselamatkan di dalam Yesus Kristus maka hidup kita harus mencerminkan sesuai apa yang Tuhan Yesus inginkan, sesuai dengan apa yang Yesus arahkan. Bukan berarti ketika kita sudah ditebus, berarti kita bersuka hati. Artinya hidup penuh dengan ketidakteraturan, tidak demikian. Tetapi justru penebusan yang diberikan oleh Kristus memberikan setiap orang yang percaya menjadi hidup dengan keteraturan sesuai dengan kehendak dok lomoni rohani di bata. Damang dinang nenlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bain Apostel Paulus do pangajarionon asa tu mangatusi jelmai di dia dosa sitong nangulu na sonare. Hobar tu jah na saat tu hita siantur jami tahun didok di bahasa Indonesia berhenti berbuat jahat, belajar berbuat baik. Manang pasom mangulahon najat alai ulahom ma natikor. Na parjolo sehali sianhatan ni Tuhanon na didok tu hita ganuk marsada-sada saluh jolma naung dipalua di bagasan Yesus Kristus ikototong ma diulahon iman akka ulan hati gora. Alinia manginang berek kamu najo di bagasan ngulut ta sigano pare. Bohado ngulut ta. Nunga bangunan akka hati gora dok lomoni rohani debata manang dam dope. Alai panobosyo na pinatupan ni Yesus Kristus inu dalam di debata maju kita. Asa mangulan hati goran hobar tulomoni rohani debata. Mangulan hati goran berarti saluhu na kangulut to dak adong be akahagyo na kaperdagingon. Mangulan hati goran ikut tarida mana nang ulaw ni ditong-tongan di rumah tangga. Hati goran na taulahon dada hati goran na songon na tapikiri ale hati goran na taulahon hati goran songon lomoni rohani debata na marlapatan standar kebenarannya bukan yang ada pada diri sendiri tetapi pada Tuhan. Artinya manginang molo hati goran na di bagasan hadirot na sendiri do na taulahon Omma na jujut na tadokon, molo burjuho burjuau. Molo jukato jukatau. Ale anggo hati goran na taula kono bartu panobision na pinatupan Yesus Kristus langsung oni. Burju manang jukato tuau. Alai angguau. Eko burju do tuho. Ala na dibatado na mangula di bagasa rohangko. Imana parjulo. Na padua damang dainang sianhatan ni Tuhanon nang didok tu ditagan marsada-sada saluhut jolma nang porsia nang gabi hatu bandi di batah berarti ikon mangulu di bagasan ruhut do aturan ni di batah
Nomor lapatan na manginang, John manang ditobus di bagasan Yesus Kristus, ikon lebih teratur ngoluna, siya John maperdosa. Teratur ngoluna mamuji debata. Teratur ngoluna pasangap po debata. Teratur ngoluna maulan akan adengka. Dan gabi marlomo-lomo ibadah di bagasan ngoluna. Songon sada amata ikut teratur do ibadah makaulo inat tanah. Keteraturan iko dipatuduh terus gadup hari, gadup tiki, gadup jom. Itu na diinggili di batasan kita. Dan ima keteraturan na hulang parsatok kinasampi. Alai keteraturan na manotong hobar tulomoni rohani di bata. Nabangin nabang dainang siyan hatan di bataon na nilok tuhitagan umar sada-sada jelma naung ditubus ni debata di bagasan Yesus Kristus dangbe diulahon ibana akka ulahon na mabatu burimas ni debata. Daw masen ibana pangototoyon, daw masen ibana akaela akalat no kalana asik. Nunga dipatigor debata hita di bagasan Yesus Kristus, maka setiap orang yang sudah ditebus dalam Yesus Kristus, sesungguhnya dia harus mampu juga memerdekakan orang lain. Mono nunga gabe hatuban di debata hita, berarti kubui mahita paluahon akajol mana asing. Dada mabay jol mana asing gabe hatuban. Dada dang dihatub dang gabe hatuban di pikiran tenak kita. Alai kubodoh hita mangaraja pikiran ta. Iku bodoh hita mangaraja dirita. Iku bodoh hita mangarajai nasa na adong di hita. Hatuban di debata berarti mangulan akkalomoni rohani debata. Hatuban di debata berarti mangulan holong di debata. Hatuban di debata berarti mangulahon akka na pinarsitan di debata di bagasang uluna. Alin niya manginang siyan hatan ni debata takas do tuhi tagad umar sada paso mangulahon najat jala ulahumma natigor di bagasang ulum jala salilik ko mangulu. Amen. Martanya kita moliate Tuhan di asini roham di dengan di basa taruli hami sian hatam di bagasa partiken ajari hami maka ngulun hatamon di bagasa ngulun nami takasami boto nunga hatuban di debata hami marhite-hite panobusin ni Yesus Kristus ulaw na digamman ekon ulaw nami ajari hami Tuhan margo gumangulan sa luhod nai muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom, salam sehat, Tuhan mamas-masuhita.